El otro día, un amigo tuvo que pagar una fortuna por una reparación de la batería de su moto. Algo tan simple. Cuando me contó, le expliqué que él mismo podría haberlo hecho con un poco de conocimiento. Ahora, ya sabe cómo hacerlo. Imagínate lo que podrías ahorrar si aprendieras a hacer esas pequeñas reparaciones tú mismo. Es por eso que estoy preparando una clase totalmente gratis y en vivo, donde te enseñaré todo lo que necesitas saber para mantener tu moto en perfecto estado. Comenta mecánica y te enviaré el acceso.